gosod i'r barl sy'n dwy'n y ffug enw Fleur de Lys yn bresennol. Safed ar ei draed. Os ydy'r barwdd sy'n dwy'n y ffug enw Fleur de Lys yn bresennol, dywedaf yr eilwaith, safed ar ei draed. Os oes ti'n cael gwybod erbyn hyn, Elis? Do, croen byd bellach, mae'r ei hwyr. Ty laen, Bob, held y draed. Mae'n iawn i ti. Gen i mae'r job glyta. So all gen i wneud dwaith di. Ged i ryw ddwrnod. Rho mi ddysgu ti sy'n ma'n gwneud. Mae gen i rhywbeth i ti. Be di o? Ddim yn deud. Nes neu di addo cael ddwad. Dwad i lle? Ba hwnna i fi? Darllen yma gyd cyn i'r cadr yn ddau gos! Mae'n daid o fod i ennill y mwllheli. Mae eisiau ti'n mynd i gael dy gydeirio. Glosach chi hynna, tada? O, da iawn ti'n gos i. Bydd y fam wrth i bod. Un arall i hel llwch. Mae'n tasa gen i'n digon o waith efo'r ddwyna sgynt i'n barod. Fer yn orag o'r laeth, neu Dian? Pam wyt ti isio ennill cadeiria, Elis? Ni'n cael ei stannu nhw. Neith mam yn gadael i mi stannu nhw. Neith mam yn gadael ni chwthu yn nhw. Mae rhaid i fi fynd efo fo, mam. Ffeindu ddim o'r lle ben ei hun. Dwi'n mynd ar y men yn hir. Mi yn moi eisiau dod efo mi. Mwy ar esmau Mary fynd. Mae eisiau rwy'n gyda golwg yna chi. Ga i fynd efo nhw, mam? Allwch chi gyd fi'n mynd. Sgen i'n digon o bres. Dwi'n eisiau mynd. Dwi'n mynd yn isgu sy'n golli ddwrnod arall yn waith. Mae'n amlwg fod yr awdur wedi cael ei gyfareddu i fesur mawr gan yr awdlau rhamantau diweddar. Clywi'r atsain o ganu'r heini drwy'r gerdd. Er nad oes yma arwydd dim llathrat. Er hynny, mae yn ei awdl lawer o gyfriniaeth a lawer o wir farddoniaeth. Ond dwi'n siŵr bod ni gyd yn ddiolchgar iawn i Mr. R. Williams Parry am y feirniadaeth a'r ddirchog yna. Gawn ni fynd ymlaen rwan a seremoni y cadeirio. Os ydy'r bardd sy'n dwy'n ffug enw mog enw'r yn bresennol, wneud o sefyll ar ei draed. Mog enw'r. Thank you.
hadar Eisteddfod Gwyl y Banc Gwlltheli, 1913, ydy Mr Ellis Evans, yr ysgwrn, Trawsfynydd. Ond eithaf oedd y rai ohonoch chi yn ei adnabod o'n well wrth i enw barddo, Ped Wyn. Yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch! Eisteddfod y bardd yn hedd yr Eisteddfod. Meddylwn i ddweud eisteddfod hedd yn hedd yr Eisteddfod. Cerddais fi'n per a beroedd, yn hwrf swil nerfus wynt y ffriddoedd, a braich wen yr heilwen oedd, am hen o ddŵr mynyddoedd. A braich wen yr heilwen oedd, am hen o ddŵr mynyddoedd. Gynna. Jammy bastard! Leave that smile on me tonight, boys. Well, I'm not that press here, Melson. Press here, Iwrach. Dim digon i gyfynhau roedd stŵn a'r llanas yn wneud yn lle yma. Wel, byddwn ni falch ar y ffeirin neu'n siac yn fy hir. Byddwn edrych yn oedd i ta Balkans na. Be wedi os ti am Balkans? Dwi'n just deud o'n i. Deud llai ta. Gyrru nôl peint arall, ia. Troel sy'n di. Sgyn i'n pres, li. Dylai ti eto'r dro. Gynna i mwn pan ddaw dydd y farn. Cei di dy bres yn gynt o ti feddwl? Does o neb di gystadlu ar y penillion yng Ngwarfod Llynyddol Gen Strwyd. A bydd yr atch am hynny? Maen nhw'n cynnig 5 swllt yma penillion byddigol. Digon i brynu 20 peint o gwrw. Ie, ie. A ti'n dweud oedd yn? O fedra i'n gystadlu. Dwi'n beirniadu. Mae'n fedru di. Fi? Swn i'm yn gwybod lle i ddechrau. Mi gyd i ddechrau yn fama. Sgwena di nhw fel dwi'n deud nhw. Rhaid ni gefnogi i diwyllian lleol yn does gryff. Oes, dad. Ti'm yn gall, Elsyn. Dydy'r penillion ma ddim yn berffaith, cofiwch. Mae'n amlwg ma Prentice sy'n wrthi. Be newch chi fod dwy linall fel hyn? Rwy'n hoffi edrych yn y drych ar dywydd gwlyb neu dywydd sych. Ond, gyfeillion, mae'n rhaid ni gefnogi doniau ifanc yn does a rhoi pob ba help iddyn nhw. Dwi'n cynnig felly amau dim ond un sydd wedi cystadlu yn bod ni yn rhoi dy wobr yn llawn i awdur y penillion yma. Enillydd cystadleuaeth y penillion yw Morris Davies, Plas Captain. A dwi'n siŵr ein bod ni gyd yn falch o weld bardd arall yn codi yn y cilch yma. Ni ddim ennill y genedlaethol fo bethau fel Elis. Be ti'n feddwl? O, mae rhaid i sgwennu pethau gwell i ennill y gadar. Llongyfarchiadau. Nawr mae Miss Lizzie Roberts yn mynd i ganu i ni.
cyn berniadaeth y ffon fi gael. Ti'n byd eich ffon, to? Do. Dwi'n ffordd o'r hwyl â ni. Dwi'n dal gweld ti'n rhywbeth. O, mi geid i. Deu gwir. Swn i'n falsach ti'n cwyr o sbeilio i mi. Dwi'n siŵr ymlaen fach ti'n cwyr. Sa'n crynu gymaint. Dwi'm yn credu fydd y ddanfod i adra. Y cwbl ti'n dweud i ddanfod i adra. Felly nis am rhaid i ti. O, Lisi. Dwi'n siarad prodi tlotyn o ti. Beth bynnag. Fy gan amser i bethau felly. Fy gan ddigon amser i chdi, Elsyn. Ond be amdana i? Mae'n tîn na chdi, cofio. O, pa ia dechrau hynna, to? Yn awb i lle bod chdi'n gwneud mantas yna i. Bydd e siarad yn wirion? Da ni'n cael hwyl yng Nghymru'n gilydd ydan. Ond tydio, mae'n hwyl di niwad na chdi. A mae hynny'n moyni. Wel, pa i dy phoeni gymaint? O, mae gan hawl ti siarad. Dylai. Dau beth yn bwra. Fi oedd am barddoni drwy'r nos eto. Le ar wyneb y ddeir wyt ti di bod? Pam, beth y gloch di? Faint o gloch, wir. Mae'n amser cinio bron o dy dad fan yma eisiau help. Wyr glas i'r ddau hogyn arall na dyfu fyny. Os na ni di helpio, siawns ma'n nhw. Os dim eisiau rhincio na nhw, Mary. Do'n o ddim llawer o waith iddo fo'n neud bod yma. Dotho mi mewn dan berfyddion. A sy'n Lisi Roberts adra. O'n i'n hwyr yn dwad na nôl. Mae eisiau gras efo'r plant yma. Pam? Beth gynnych chi'n erbyn ni? Bydd. Feddwl amdano ti, o'n i. Ydych chi feddwl? Ti di ystyried bennau ti dros y ti'n prodi. Sam llef am ei ti a gwraig. A diw awyr sut drefn fysa arna ti. Na, si mod i danfon i adra. Beth bynnag. Dysa Lisi Roberts isio prodi, sa'i di gwneud ni fod yn ddod nôl. Sa ti'n priodi honna, sa ti'n llwgu. Mo'n gweini mai. Dwi'n meddwl bod sa priodi'n dy siwtio di, Elis. Hen lanc fyddi di. Gael yn llanc ifanc gyntaf. Wylaf o golli bro'r gorochian. Yn hyfryd ei thir yn frodwaith arian. So, rhywbeth ar goll o fama, Elis. I'r darna mam cydion iawn rwysed. Os o'n wneud. Mae hwn i fynd i fanna.
Alw, gyd i sylwi? Mae dy gerddi di ar y fath o dy ddefaid, Elis. Ar wasgar am op man. Mi allai dy flerwch di gostio'r gystadleuaeth i ti. Os gynnau'n siawns. Di'n Cymraeg ym digon da. Un o feirdd bach di'n od o blad dwi. Na beth ydych chi hwgiau colegau'n galw ni? Wyt ti'n fwy o fardd na rhan fwyaf hwnna ni, Elis. Mae yna angerdd yn dilyniallad i. Fyda'r dysg i'm rhoi hynny ti? Oh, na i menill, William. Dwi'n mond eisiau gwybod lle dwi'n sefyll. Mi alla ti henni chi. Efo chydig bach mwy o ofal. Allai o ferch eta. William bach. Lle ti'n fel dwi'n cael yr holl angerdd na? Gwneud englyn at y genedlaethol dwi. Allan y fama ben dy hun bach. Fyddi di rhewi farwolaeth. Dydw i'm arbyn yn hun. Mae Arian Rhod efo fi. Pwy? Arian Rhod. Hen enw'r Cymru ym y Lliad. Un o ddiwiesau'r Celtiaid. Ar noson fel hynno, fyddai meddwl weithiau. Mae Arian Rhod sy'n sgwennu'r peth yma i mi. Mae'n glion o'ch ymig i, gafal yn llaw i, ac yn dangos rhyfedd o darbydysod i mi. Well i mi edal chi'ch da herbyn eich hunan ta. Son diawl. Ti'n mynd disgwyl gan tywelwch mewn ffairing yn oes na gwybod? Brithyll di nofio ffwr. Oedda ni'n arfer nofio fama, Salwm, ni gwneud o'r ifanc. Dwi'n gwybod. Oedden ni'r hogiau na farwch gwylio chi. Mae diwch chi'n llwg. Mae'n nad y gwybod, so ddim hanner llad. Ty lael si. Rasiach di'r dŵr. Be? Drai ddim. Ty lael. So neb yn diwbod. Dwi ddim yn mewn bynta. Dwi'n mynd i'n rhodi, dweud. Lissi. Dwi eisiau gwybod rhywun. Ndw.
Ti wedi gofran dy bwt ar gyfer ysdyddfa gynhleitho? Do. William Morris, meddwl fod gen i siawns o ennill. Mae'n fawr bod yn well. A siawns gen mab ffarm. Os gen ti'n llawer o ffyrna i chi? Nag oes dim. Ddoi di a ddwy os nillai. Mae'n siwr iawn y ddoi. Dwi wedi bod ym Mangor. Beth am drip. Mae'n pedang o degobeithio ni rhan. Ymunwch yn lluoedd er mwyn cadw Prydain fawr yn fawr ac yn nerthol. Dyma'ch cyfle chi ieuenctid Cymru. Celwydd. Dangoswch eich bod o blaid cyfiawnder ac o blaid crys. Mae o'n pregethu am engel cadw. Brandwch ar lais eich cydwybod. Werth ar iawn wedi gael. Beidwch a chymryd eich twyllio gan ymogia. Milwr oedd crys. Beidwch a gwrando arno fo. Milwr yn ymladd yn erbyn cof drygioni ac anghyfiawnder. Marchog Iesu yn llwyddiannus. Mae changen chi i amddiffyn y gwan yn erbyn y cryf, i amddiffyn gwirionedd yn erbyn celwydd. Mae changen chi fechgyn ifanc ffestiniog a merionydd, i ymladd o blaid rhyddid eich gwlad ac i warchod diogelwch eich teuluoedd. Pwy fydd y cynta honoch chi i ymuno? Parai honoch chi sydd yn barod i ymuno ar ei bris, Griff. Ac i roi bywyd ar dros eraill, os by rai. Fydd y gyd drosog hynny brodi, Thelsi. Ti'n dod nais i. Ti'n mynd i Jenny Ellis? Nac di wir. Mae gormod eisiau fo fan hyn. Wel, dwi'n mynd i Jenny o cyfle gynta gai. Wyt ti'n ifanc eto'n was bach i. Dwi'n eto aros am dair blynedd o Lia. Tair blynedd? Pwy o'r yfal sy'n di bara mor hir â hynny? Mae'r cyw pregethwr na di dod i ddweud ti, Ellis. Mr. Morris i ti. Dwi'n ti, William. Iawn. Lewis di'r newyddion. Maen nhw wedi gohirio Steddfod Bangor am flwyddyn nes bydd y rhyfel ma drosodd. Be mae hynny, feddwl? Ond mi fyrraedd i ti aros blwyddyn gyfa cyn cael y ferniadaeth.